Piszesz do noc i pod skórą wiesz, że to gej. Sam luft inaczej wonią, że idzie łogopie. Się stowasz kaś na stacji, a to je tak sztela. We kapsie masz portmany, a nie masz portfela. I żaden się nie pyta, za ile, a za wiele. Wszędzie ja cię łonię śmielo. A jednak ludki fajne, ty czujesz to w kościach. I chociaż nie planował, to chyba chcesz łosna. Chciałbyś też tak pięknie godać się, uczysz po słowie. I łoros jak ma się neo, widzisz w swojej głowie, że nie myślisz tak. I no ja, kocka piękno, jej się rozkochasz w jak. W tym nieco kisz patrzy, jak wtepniesz roz, to żeś przypadł już na bank.